Мына гилас аяқтап, мына бақта қалған гиластарды теріп жеп атабаса, сонда неге көңіл бөліш керек. Сол гиласта мынандай тешік жоқ бұл деп қарағыла. Мұның ішінде құрттар, құмырсқалар, арғанда зиянкештер, пладожорка болушы мүмкін да. Жерге уя салып алып балалайды. Шунun için жейді. Аны балдарыбыз билбейле оозуна салып алышы мүмкүн. Ошон үчүн балдарга үйрөткүлө. Гиласты алдың бы, бир сыйра айлантырып карап кой деп. Мына билинбейт. Мынандай болуп жылтырап тура берет. Бул жагында. Бул жагы болсо мындай тешик. Бул отравление кылат балдарды. Мынау гилас таза мисалы. Жанындагы эле гилас мындай орлуу.